Hello mayambu ahanba maktada ko loni kai khunabu uchari ngasi taraw ka mapan suba ariba manipuri mitulungi wahan thok haiba pandup saruk adu yoksalakle ngasi gi oina mayamgi mafamda kudon tamjagadriba wahi tara adu ahanbada mathang haijarake ahanbada akan mipokpa akan mipokpa ani subada akla subada icamba mari subada kunan toy manga subada chakri taruk subada tinchidaba tare subada duhon nipan subada nungsi tarang hauba mapan subada parai chetpa tara subada fuiba hariba wahi tara asinga sigi oina don tamjage ahanba saruk tagina tarapan suba saruk phawda leiriba wahi asi mathang nawasi khoi ngasidi chaniga amadagi haugadabani aduna chaniga ama subada leiba wahi asi akan mipokpa hebani akan mipokpa hebadi uiba hebadi suondaba maril leiba thona phaba lingjen khaba haitareko asi akoina akan mipokpa haina khangnai haidi a man who has a heart tough strong brave hainaba sugumbase masi akoina akan mipokpa haina khangnai chaniga ani subada akla haibadi yumda uchek yoknanaba saba kaitong pham haibani we hasgun tamda kies gi hanariba pers ga hanariba wahi singa subani kana akla haibadi yumda yoknaba uchek yoknanaba saba kaitong pham thamnanabado madu kuna akla hana kawi chaniga ahum subada leiba wahi aduna icamba haibani icamba haibadi aigi ipagi manau nupa ikhurado uncle madu akoina icamba haina khanarami chaniga mari subada khunan toy haibadi lamjen yamna yangba lamjen chemada yamna yangba adu kana khunan toy kawi hadi very fast in running oiba adugumba adubu kana khunan toy kawi chaniga manga subada chakri habadi phawna chingba taknanaba kon haibani koigi manitaronda hargadi hariba chakri asi hajiki matamda koi kaya udre leinabati yauri hajiki miron singna khangdaba khangaroin khalli adu series asi yengbiragadi angang singna ahan singda hangbiro yumda legadi ahan singna chu angang singda masi chakri ni haibadu koi tapinaba honabiu hariba chakri si yamna maru oiba koi manipurda yumthong khudingda sijinaba phawdagi cheng onthoga chengdagi kuna chak chanaribase haji chanariba chak chengje chakje masi kuna phawdagi tawuni phawdagi cheng onanaba khulai makal amani haitare akogi yumthong khudingda sijinaramba hajukudi anoba modern age da kuna rice mill thorpada sigi thorpadagi koi hajik madu kaya ugidre sijinagidre haitare chakri si nyungna saba khulai makalam kani amakangni a grinding machine ni chaniga taruk subada tin chidaba habadi
ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯄꯥꯈꯪꯕ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯈꯪꯅꯔꯤꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯩꯇꯩꯁꯤꯡꯅ ꯂꯥꯠꯆꯔꯤꯕ ꯏꯁꯣꯔꯁꯦ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯃꯃꯤꯡ ꯑꯃꯅꯦꯕ ꯇꯤꯟ ꯁꯤꯗꯕ ꯍꯥꯏꯁꯦ ꯇꯤꯟ ꯁꯤꯗꯕ another name of God ꯄꯥꯈꯪꯕ for ꯃꯩꯇꯩ ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯦ ꯄꯥꯈꯪꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯇꯤꯟ ꯁꯤꯗꯕ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯪꯅꯕꯤꯔꯝꯃꯤ ꯆꯅꯤꯒ ꯇꯔꯦꯠ ꯁꯨꯕ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯗꯨꯅ ꯗꯨꯍꯣꯟ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯗꯨꯍꯣꯟ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯇꯥꯕꯤꯔꯣ ꯆꯥꯛꯆꯥ ꯍꯩꯖꯅꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯎꯁꯣꯞꯅꯆꯤꯡꯕ ꯇꯧꯕꯗ ꯃꯌꯥꯝ ꯆꯥꯔꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯃꯗꯨꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯏꯁꯤꯡ ꯄꯤꯔꯤꯕ ꯏꯁꯤꯡ ꯍꯣꯜꯂꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯑꯋꯥꯠ ꯑꯄꯥ ꯌꯦꯡꯁꯤꯜꯂꯤꯕ ꯏꯁꯤꯡꯗ ꯑꯋꯥꯠ ꯑꯄꯥ ꯌꯦꯡꯁꯤꯜꯂꯤꯕ ꯏꯁꯤꯡ ꯍꯣꯟꯕꯤꯔꯤꯕ ꯏꯁꯤꯡ ꯄꯤꯔꯤꯕ ꯃꯤꯗꯣ ꯑꯗꯨꯕꯨꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯗꯨꯍꯣꯟ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯪꯅꯔꯝꯃꯤꯁꯦ one who supplies water in our festival or any kind of a dinner etc. ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯆꯥꯛꯆꯥ ꯍꯩꯖꯅꯕꯗ ꯏꯁꯤꯡ ꯋꯥꯠꯇꯅꯕ ꯌꯦꯜꯂꯤꯕ ꯁꯄ꯭ꯂꯥꯏ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯗꯨꯍꯣꯟ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯪꯅꯔꯤꯁꯦ ꯃꯊꯪ ꯆꯅꯤꯒ ꯅꯤꯄꯥꯟ ꯁꯨꯕꯗ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯇꯔꯪ ꯍꯧꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯇꯔꯪ ꯍꯧꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯑꯦꯅꯤ ꯃꯈꯜ ꯑꯃꯗꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯌꯥꯏ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯤꯕꯗꯣ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯗꯣ ꯃꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯇꯔꯪ ꯍꯧꯕ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯧꯏ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯇꯔꯪ ꯍꯧꯕ is like as a very emotionally in English ꯆꯅꯤꯒ ꯃꯥꯄꯟ ꯁꯨꯕ ꯋꯥꯍꯩꯗꯨꯅ ꯄꯔꯤ ꯆꯠꯄ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯆꯦꯠꯄ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯍꯣꯡꯗꯕ ꯅꯤꯡꯈꯤꯕꯁꯦ ꯍꯣꯡꯒꯟꯗꯕ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯗꯕꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯄꯔꯤ ꯆꯠꯄ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯪꯅꯩ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯔꯤꯗꯣꯀꯣ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯆꯦꯠꯄꯗꯣ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯍꯣꯡꯗꯕꯗꯣ ꯅꯤꯡꯈꯤꯕ ꯍꯣꯡꯗꯕꯁꯦ ꯃꯁꯤꯕꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯄꯔꯤ ꯆꯠꯄ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯪꯅꯩꯁꯦ ꯍꯥꯏꯗꯤ to be firm in mind ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯍꯣꯡꯒꯟꯗꯕ ꯃꯤꯗꯨꯕꯨꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯄꯔꯤ ꯆꯠꯄ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯪꯅꯩꯁꯤ ꯆꯅꯤꯒ ꯇꯔꯥ ꯁꯨꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯗꯨꯅ ꯐꯨꯏꯕ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯐꯨꯏꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯐꯨꯏꯕ ꯐꯣꯅꯤꯀꯣ ꯐꯨꯏꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯄꯣꯛꯄꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯐꯨꯏꯕ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯪꯅꯩꯌꯦꯕ ꯑꯗꯒꯤ ꯄꯣꯛꯄꯁꯤꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯅꯥꯎꯅꯧꯕ ꯍꯥꯏꯅꯁꯨ ꯈꯪꯅꯩ ꯅꯥꯎꯅꯧꯕ ꯍꯥꯏꯔꯒꯁꯨ ꯈꯪꯅꯩ ꯃꯆꯥ ꯄꯣꯛꯄꯁꯦ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯃꯤꯅ ꯃꯆꯥ ꯄꯣꯛꯄ ꯌꯥꯏ ꯑꯦꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯊꯋꯥꯏ ꯄꯥꯟꯕꯁꯤꯡꯅ ꯃꯆꯥ ꯄꯣꯛꯄꯁꯦ ꯃꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯐꯨꯏꯕ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯪꯅꯩ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯐꯨꯏꯕ is like as to bear or to give birth ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯃꯆꯥ ꯄꯣꯛꯄꯁꯦ ꯃꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣina ꯐꯨꯏꯕ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯪꯅꯩ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯋꯥꯍꯩ ꯇꯔꯥ ꯑꯁꯤ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯇꯝꯖꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯊꯪ 20ꯒ ꯁꯨꯕ ꯁꯔꯨꯛ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯁꯟꯗꯦꯗ ꯃꯌꯥꯝ ꯉꯥꯏꯃꯤꯟꯅꯁꯤ ꯍꯥꯏꯖꯅꯤꯡꯕ ꯑꯃꯈꯛꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤꯗꯨꯅ ꯑꯃꯗꯤ ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤꯗꯨꯅ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯤꯒꯤ ꯑꯔꯤꯕ ꯋꯥꯍꯩꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯇꯨꯡꯗ ꯂꯥꯛꯏꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯆꯥ ꯏꯅꯥꯎꯁꯤꯡ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯤ ꯉꯥꯡꯕ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯤ ꯈꯪꯕ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯂꯩꯕ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯒꯤ ꯑꯥꯎꯠꯁꯥꯏꯠꯇ ꯑꯣꯔ ꯏꯟꯗꯤꯌꯥꯒꯤ ꯑꯥꯎꯠꯁꯥꯏꯠꯇ ꯂꯩꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯤ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯅ ꯃꯩꯇꯩꯂꯣꯟ ꯉꯥꯡꯕ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯅ ꯈꯪꯅꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯅ ꯑꯗꯣꯝꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯐꯦꯁꯕꯨꯛ ꯑꯦꯀꯥꯎꯟꯗꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁꯤꯌꯥꯔ ꯑꯃꯇꯪ ꯇꯧꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯑꯩꯍꯥꯛ ꯅꯣꯡꯂꯨꯛꯅ ꯍꯥꯏꯖꯔꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅꯗꯤ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯖꯔꯒꯦ ꯌꯥꯏꯐꯔꯦ ꯏꯃꯥ ꯂꯩꯄꯥꯛ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯅ ꯌꯥꯏꯐꯔꯦ